Shalom, selamat pagi ma hubanta haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima ijalo hita hata ni Tuhan Naibata, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma hubamu Tuhan, bani idop ni uhurmu na totap mangkasomani hanami. Janah bani panorang on Tuhan, paima ipungkah hanami horjanami, parlobei isopotkon hanami hadirionnami, marhiteihon ni na manjalohon hatamu. Halani ai Ham ma na mambere uhur pangarusion pakon hagogohon, ase talup hanami mangkorjahon hatamu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hubamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, paima ipungkah hita horjanta sadari on, parlobei ma ijalo hita hata ni Tuhan Naibata, na tarsurat ma ai humbani Podah bindu 24 ayat 10, sonon ma hatani. Anggo seng tahan ho bani panorang hasosakan, ai ma tandani na hurang do gogohmu. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, i tongah-tongah ni goluhta on, lang terlepas hita bapa inang bani tantangan, pergumulan, beban hidup. Baik ai bani keluarga, baik ai horja, pakon i tongah-tongah ni lingkungan. Selaku halak na porsaya, tontu bani na mandompakkon na masa i tongah-tongah ni goluhta on, pasti do totap hita marpangunsandeian hubani Tuhan Naibata. Tapi sipata i tongah-tongah ni goluhta on, selaku jolma pardosa, jolma na galek hita, tontu kadang ra do na masa i tongah-tongah ni goluhta on, baik ai pergumulan hidup, na mambahen hita terkadang lupa pasal pangurupion ni Tuhan Naibata. Bahkan terkadang ra do hita merasa lang mampu atau lemah i tongah-tongah ni masalah na dumpar ibagas hadirionta on. Ase nini bani na mandompakkon na masa ai, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, selaku orang yang percaya, apakah yang harus kita lakukan di setiap pergumulan yang kita hadapi i tongah-tongah ni pargoluhanta on? Tontu sada do dalan, ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Bani na mandompakkon panorang hasosakan ai, ulinsah do hita, soh do hita, maruntol do hita, berdiam dirikah kita di dalam situasi ai? Maka bani panorang hasosakan ai, bani panorang na mandompakkon pergumulan ai, ijai ma hita diuji kembali, iuji ma haporsayaonta on. Sampai di mana kita tahan? Apakah kita hanya duduk diam dan merenungkan, atau justru kita memang harus kuat, harus tahan uji, dan kita harus melalui itu di dalam iman kita, melalui kepercayaan kita kepada Tuhan. Nah, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, domu hubani ambilanta on, tontu iharapkon do hita on, iharapkon do hadirionta on, supaya ketika menghadapi sesuatu hal yang memang na lang ibotoh hita masa i tongah-tongah ni goluhta, bisa dikatakan adalah pergumulan hidup, pergumulan yang menerpa kehidupan kita, menerpa keluargata, menerpa horjata, atap pe na roh ma ai humbani lingkunganta. Maka na ipangindo hubanta ai ma, maningon margogoh hita mandompakkon ai. Nah, usih songon si Josua tene, bapa inang. Ketika dia berkata, dia cukup lemah untuk menggobai bangsa Israel ai. Ketika dia berkata, dia tidak layak untuk mangidangi kuria Israel bani panorang ai. Maka ketika dia tawar hati, ketika dia mulai tawar hati, mulai di dalam ketakutan, mulai di dalam kebimbangan, maka Tuhan berkata, "Jangan tawar hati, tapi kuatkanlah hati, janah margogoh ma hita ibagas Tuhan Naibata." Nah, Jadi hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, bani panorang na idompakkon hita, bani situasi na idompakkon hita, kita tidak tahu apa yang terjadi esok, bahkan lusa, tidak ada yang tahu. Tapi satu keyakinan bani dirinta on, aha pe na masa patar haduan, margogoh do hita ibagas haporsayaonta. Halani ai, andalkanlah Tuhan Allah di dalam hidup kita. Seperti si Josua, dia mengandalkan kuasa Allah na manramotkon horja pangidangionni. Terkhusus ma ai na manramotkon partonduyonni. Ase aha, ulang sompat madabuh bani galek ni angkulani, ulang sompat madabuh bani galek ni hauhuron. Tetapi semakin teruji, maka semakin kuat jugalah kita. Semakin kita ini diuji dengan pergumulan, maka semakin dekatlah kita kepada Tuhan. Semakin kita ini diuji dengan berbagai pergumulan, maka semakin kuatlah kita di dalam Tuhan. Nah, jadi semakin kita diuji, semakin ada pergumulan di dalam hidup ini, bukan berarti kita semakin lemah, bahkan kalah, tetapi semakin kuatlah dan semakin berkata, "Tuhan itu baik," memberikan kekuatan di dalam hidup kita. Nah, hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus, kita adalah orang Kristen. Kita bukan orang yang lemah. Kita adalah orang yang kuat. Halak na margogoh ibagas Tuhan Naibata. Halani ai, Tuhan menjanjikan kepada kita adalah penyertaan. Halani ai, Bapa Inang, margogoh ma hita ibagas Tuhan Naibata. Nah, jadi hita haganupan na hinargani Tuhanta, bani na mamungkah horja sadari on, bani na mamungkah lahoanta sadari on, maka pungkah ma ai ibagas Tuhan Naibata. Maka apapun nanti hasilnya itu, tetaplah kita mengimani bahasani domma iramoti Tuhan hita bani horjanta, bani keluarganta, bani pergumulan na mungkin sonari na iahapkon hita. Barangkali ada yang belum terjawab doanya dan ada yang sudah terjawab. Tetaplah sematkan itu di dalam diri kita, bahasani hita on halak Kristen na gogoh, na domma ipargogohi Tuhan Naibata. Nah, jadi hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai nini, anggo tahan hita bani panorang hasosakan, maka kita ini adalah orang-orang yang kuat. Tapi nini ijon, anggo seng tahan hita bani panorang hasosakan ai, mandompakkon situasi na borat, maka tanda ma tongon hita na hurang gogohta. Nah, hita haganupan na hinargani Tuhanta Jesus Kristus. Jesus na mambere pangajarion hubani halak na porsaya. Kita ini memiliki kekuatan melalui iman kita. Maka jikalau ada pergumulan saat ini, mari renungkan dan bawa di dalam doa dan minta kepada Tuhan, jalan apa, cara aha na sihol, bahkan na tepat, na boi ihorjahon hita. Begitu juga dengan si Josua. Di dalam kelemahan, di dalam pergumulan, dia meminta pertolongan Tuhan. Maka aha do na idapotni? Ai ma hamonangon, pasu-pasu, hagogohon, panramotion. Halani ai, Bapa Inang, Tuhan Naibata ma na manramoti hita on das hubani horjanta sadari on. Amen. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan bani hata na domma ijalo hanami bani panorang on, marmalas ni uhur hanami, ibere Ham do uhur pangarusion bani hadirion nami, ase aha pe na idompakkon hanami bani panorang on Tuhan, totap hanami mangajamkon Ham. Janah porsaya do hanami Tuhan, ibere Ham do hagogohon ibagas hadirion nami, laho mangkorjahon horja nami, laho mampardimata keluarga, laho mangkorjahon aha na porlu i tongah-tongah ni lingkungan, pakon haganupan na adong ibagas hadirion nami on Tuhan. Pakei Ham hanami, ase totap mamberehon na tang sidearan. Halani ai Bapa, jalo hanami ma pasu-pasu na humbamu, hagogohon na humbamu, ase mardalan ibagas na dear, horjapangkon sura-sura ni uhurnami, iondoskon hanami ma ai hu-Bamu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu-Bamu. Amen. Sonai ma hata ni Tuhan Naibata, horas, selamat beraktivitas ma hubanta haganupan. Shalom.